Kallis Helen, olen sind armastanud juba pikka aega. Aga siiski mäletan veel aega, kui minu esimene armuavaldus sulle mu huulid pudenes. See kukkus välja pigem kohmakalt, sest alles sinuga koos see sõna minu sõnavarasse tuli. Sinu ilu, siirus, tarkus ja headus on need omadused, mis mind toona sinusse armuma panid ning on hoidnud seda armastust tänaseni ning luban, et hoiab seni, kuni mu süda lööb. Kallis Mart, enne kui sina minu ellu tulid, ei oleks ma isegi julgenud unistada kõigest sellest, mis täna minu elust tõeks on saanud. Oled kinkinud mulle kõige ilusamad lapsed, kõige armsama kodu ja oled parim inimene, kes minu eluteele kunagi üldse sattunud on. Oled kõige hoolivam, lahkem ja siiram inimene, keda ma tean. Sinus on nii palju kannatlikkust, sest tean, et minuga ei ole alati kerge. Võin olla üsna jäärapäine. Tahan veeta terve oma ülejäänud elu sinu kõrval. Ja tahan näha sinuga koos, kuidas meie lapsed suureks sirguvad. Armastan sind alati ja olen nii tänulik, et sa minu ellu tulid ja jäid. Tänan sind, et oled teinud mind maailma õnnelikumaks inimeseks ja luban sind armastada oma elu lõpuni. Ühes koos kõndimist. Kõik see, mis on selle jooksul toimunud. Ja ma tean, Mart, alguses sul oli korralik ülesanne selle neiu süda võita, aga lõpuks sa said sellega hakkama. Ja täna sa siis oled siin ja ma arvan, see annab lootus kõigile teistele su sõpradele, kes võib-olla veel ei ole leidnud endale kaasast. Ja ega sellistes suurtes hetkedes ei oskagi midagi väga tegelikult. Tema eest hoolid seda nii headel kui halvadel päevadel, nii tervises kui haiguses ja temaga kõiki jagada, nii rõõmus kui kurvastuses oma elu lõpul. Kui see on sinu tõeline nõu ja tahtu, siis ütle. Thank you.